skjalatösku í hendi. Rétt það. Ég sé að þú ert klættur í rauða peysu með gulu munstri og í flókaskóm. Það rétt. Og nú rétt ég þér hægri höndina. Einmitt. Nú erum við að heilsast með handabandi. Já, og þú brosir eilítið. Og ég, kannski alvarlegri. Það rétt. Nú ert þú að klóra þér í nefinu og ég sé ekki betur en að við séum báðir að gangi áttin að eldhúsinu. Rétt til getið. Ég sé það á svip þínum að þið finnst gaman að labba með mér. Og nú ert þú að hella ólgandi nýju kaffi í bolla. Geti verið að þessi bolli sé ætlaður mér? Rétt það. Og nú læði ég þessum bolla til þín með vinstri höndinni. Og ég tek við honum kankvís á svip. Ég tek þéttingsfast handfangið og ber hann að vörum mínum. Gott kaffi. Já. Þú brosir nautnalega og stingur hægri hendin í vasan. Hvað ertu með þar? Brakandi 500 krónu seðill. Hvað veldur? Kæri félagi, ég sé að það kemur undrun að svipur á þig. Þú bleitir varirnar örlítið og svitadropi lekur frá ennið þínu. Niður andlitið þitt. Þú verðist hræðast peninga. Eða hvað? Minn kæri vinur, það ekki ótti sem fær mig til að svitna. Nei, það eftirvænting. Eftirvænting þegar þú vilt ilma eins og vorið.